Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахуыры къабазы ӕмгуысткӕнынад Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдоваг республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Республикӕйы районты уагъд ӕрцыдысты хорзӕхтӕ дӕттыны церемонитӕ. Фӕрогдӕр уыдзӕн сӕ уавӕр. Скъола-интернаты коррекцион хайадӕн самал кодтой сӕрмагонд ифтонгад. Ахуыры къабазы бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын уый нысанӕн нӕ республикӕ Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдоваг республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Йӕ фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты алыгъуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Уый та хорз фадат ратдзӕн фӕсивӕды кӕрӕдзимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг республикӕты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕфсымӕрон ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссын ссис иумиаг бацӕттӕгӕнӕн куысты кӕронбӕттӕн этап. Нырма хъӕуы сӕ сыххӕст кӕнынмӕ ӕрывналын. Фыццаджыдӕр бадзырды фӕлгӕтты ӕххӕст цӕудзысты методикон, ахуырадон, рухстауӕн ӕмӕ культурӕ къабазы бирӕнымӕц проекттӕ. Абхазы Республикӕйы Очамчири районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ахуырады къабазы бастдзинӕдтӕ кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй. Сегодня мы объединяем свои усилия, в том числе в рамках сложившегося продуктивного многолетнего взаимодействия между нашими братскими народами. Уверен, что межгосударственные соглашения не только открывают перед нами широкие перспективы для обмена опытом, знаниями и культурными ценностями, но и служат важной составляющей сохранения исторической памяти и укрепления патриотического духа. Уымӕй уӕлдай ма проекты фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ сорганизаци кӕнын, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты ахуыргӕнинӕгты кӕрӕдзимӕ базонгӕ уӕвынӕн, сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ахуыры къабазы хуыздӕр практикон ногдзинӕдтимӕ базонынӕн. Горӕт Бендеры адӕмон депутатты горӕтон советы сӕрдар Иван Иванченко банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕртӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ официалон ӕмвӕзадыл фидар ӕрцыдысты фыццаг хатт ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ иумиаг хъуыддаджы хӕрзиуӕгӕн. Подошли к финальной стадии, которая создаст условия для того, чтобы общалась наша молодежь, наши дети, для укрепления дружбы наших народов, для укрепления связей школьников в области культуры и пожелать дальнейших успехов, чтобы мы на этом не останавливались и чтобы продолжали наши отношения и укрепляли их. Бадзырд ахуыргӕнджытӕн фадат дӕтты кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвынӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн та ног зонгӕтӕ ссарынӕн ӕмӕ хӕлар ахастытӕ сфидар кӕнынӕн. Уыимӕ иумӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министры хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмархайд бандавдзӕн ӕрмӕст ахуыры къабазыл нӕ, фӕлӕ ма цасдӕрбӕрцӕй ӕхсӕнпаддзахадон бастдзинӕдтыл дӕр. Наше подрастающее поколение – наше будущее. И не может быть иначе, кроме как уделять ему не то что должное внимание, а максимум внимания. На сегодняшний день в Южной Осетии это внимание со стороны государства есть. Делается все возможное со стороны и министерства, и государства, и нашего президента, чтобы необходимые условия создавались, чтобы наши дети получали качественное, конкурентоспособное образование. Наша с вами работа будет идти исключительно в положительном ключе. Мы на сегодняшний момент общались и с руководством образовательной организации, готовы делиться наработками в плане преподавания, наработками в плане работы методических объединений предметников. И я уверен, что это хорошее начало. Онлайн-конференцийы ма республикӕты минӕвӕрттӕ равдыстой видеоӕрмӕджытӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты архайды фӕдыл ӕмӕ ӕппӕт уыдон фӕстиуджыты фӕдыл бафыстӕуыд бадзырдтӕ. Четкоты Регина, Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл ӕхсӕрдӕс азы сыххӕсты цытӕн Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ районы адӕмы хӕдзарады хицӕн къабӕзты кусджыты цытджын ӕгъдауӕй радта Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕ. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ къорд кусӕджы, уыдон нымӕцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Знауыры районы дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон се ппӕт дӕр стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан президент Гаглойты Аланы номӕй Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй схорзӕхджын кодта районы адӕмон хӕдзарады хуыздӕр кусджыты, уыдон нымӕцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты дӕр. Дзуццаты Цараз у 2004-2005 азты хӕстон архӕйдтыты активон хайадисӕг, ныр та кусы Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Цараз у ацы стыр хорзӕхы аккаг. Хӕсты рӕстӕджы йӕхи алчидӕр федта Земукунайы, лӕуди до последнего мӕ мын тынг ӕхсызгон у, куы фехъуыстон, хорзӕхы сӕвзӕри фидар у, нӕ низу хсаудысты тыхтӕраттӕ, районӕн дӕр ныфстӕ, дӕ коллективӕн дӕр ныфстӕ, Алхатдӕр Ирыстонӕн ныфс хсӕвгуысты. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ноджыдӕр дыууӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы Дзуццаты Уырызмӕг ӕмӕ Цхуырбаты Хъауырбег. Уыдон сӕ дыууӕ дӕр райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕдтой иумиаг знагӕй. Хъауырбег йӕ рӕстӕджы уыд фидауынгӕнӕг тыхты ирон батальоны хӕстон. Сӕ данитӕ куы бадӕттой, уӕд мӕ заинтересовать кодта, асы хорз лӕппутӕ хӕссӕй у. Нӕ районӕй йӕ сӕрӕн бирӕ ныхӕстӕджынӕй се хъуыддаги фесгуӕхти. Фехъуыстам ӕй, Гуырдзы куы рбацыдысты уӕлӕ Мугутырты, ам лӕппутимӕ йӕхи фидар кӕй равдыста, уый кӕд алчи нӕ зоны, уӕддӕр нӕ хъусын кӕнӕм. 90, 91, 92 годы, 2008 годы алы хатт дӕр Ирыстоны тыххӕй йӕ уд дӕр радджын. Иугӕр кӕмӕн у ӕмӕ арфӕ кӕнын, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Знауыры районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвира ӕмӕ культурӕйы хайады бухгалтер Хъотайты Замирӕ. Уыдон сӕ профессийы кусынц фӕйнӕ 25 азӕй фылдӕр ӕмӕ цӕвиттойнаг сты иннӕтӕн дӕр. Абон бухгалтеры куыст, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕй зоны, ӕнцон куы уаид, уӕд нын уыцы вагӕтти бынӕттӕ алы районы дӕр нӕ уаид. Ӕнцон куыст куы уаид, уӕд. Мӕ чи мбары, мӕ чи зоны, уый ам алчидӕр зӕгъджени, мӕ бухгалтеры куыст у уӕззау куыст. Ӕгас азам администрацийӕ фӕкуыста, кусы, ӕмӕ дын хорзӕхджын сӕвыс, мӕ джы садӕстӕ судмӕ дзӕбӕхӕй кус, дӕ хъӕбулты хорзиӕдтӕм кӕс, дӕ хъӕбулы хъӕбулы хорзиӕдтӕм кӕс мӕ ноджы хуыздӕр хорзӕхтӕ сӕ Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон се ппӕт дӕр сты хицӕн професситыл хӕст, фӕлӕ сӕ иу кӕны иу хъуыддаг, уыдон се ппӕт дӕр кусынц нӕ адӕмы ӕмӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Мады цӕссыг. Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн Хъелы цады ном раивд ӕрцыд Мады цӕссыгмӕ. Ацы бынатмӕ клуб «Аполлон-ы» уӕнгтимӕ схызтысты амынӕты чи уыд, уыдонӕй 10 адӕймаджы дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ирон адӕмы зӕрдӕ Беслӕны трагеди баззайдзӕнис ӕнӕбайгас хъӕдгомӕй. Беслӕны трагедийыл дыууын азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл студентон клуб «Аполлон-ы» уӕнгтӕ террористтӕм амынӕты чи уыд, уыдонимӕ иумӕ ссыдысты хӕххон цад Мады цӕссыгмӕ. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕвирхъау теракты фӕмардуӕвӕг сывӕллӕтты рухс ном арыны нысанӕн. 2011 азы Хъелы цады ном раивд ӕрцыд Мады цӕссыгмӕ. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бынат ссис, куыд 2004 азы сентябры уӕззау цаутӕ символ, афтӕ. Хӕхтӕм клубы уӕнгтимӕ схызтысты амынӕты чи уыд, уыдонӕй 10 адӕймаджы. Восхождение на озеро Материнская слеза прошло в эти выходные. 7 числа мы поднялись на Киевское плато, где находится озеро, посвященное детям, погибшим в Бесланской трагедии. В группе было 42 человека. Конечно, это очень тяжелая дата, это тяжелое событие, которое забывать нельзя. И мы стараемся, чтобы наша молодежь больше знала о том, что произошло 20 лет назад. В этом плане, конечно, такие встречи, такие мероприятия, они очень нужны и очень важны. Беслӕны амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн хӕххон цадмӕ ссӕуын ссис традицион. Трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн фыццаг хатт ардӕм трагедийы фӕстӕ 2005 азы ссыдысты Беслӕны мӕдты комитеты уӕнгтӕ. Молодежь поднялась в прошлом году в первый раз. И сейчас они сами тоже настроены на то, чтобы каждый год вместе с клубом идти на это озеро в память о своих одноклассниках, своих друзьях. Для них это олицетворение той воды, которой так не хватало им в Бесланской школе 20 лет назад. Клуб Аполлон-ы къухдариуӕггӕнӕг Къадзты Олеся куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ цадмӕ ссӕуыны рӕстӕджы клубы уӕнгтӕ теракты амӕттӕгтимӕ иумӕ алыхатт дӕр банкъарынц ирон адӕмы зӕрдӕты, Беслӕны трагедийы цы рыст ныууагъта, уый. Они были очень тронуты тем, какое отношение в Южной Осетии к этой трагедии, как мы бережно к этому относимся. И мне кажется, что они к нам еще вернутся, потому что те ребята, которые были с нами в прошлом году, из них трое снова приехали сейчас, и те, которые были сейчас, они уже просятся в будущем году снова пойти на Кельское озеро. Я думаю, что мы заложили хорошую традицию. Беслӕны трагеди ма рох кӕнын у террористты амӕттӕгты рухс ном мысын ӕмӕ сын кад кӕнын, банысан кодта Къадзты Олеся. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕндзӕн, цӕмӕй нӕ историйы иууыл ӕгъатырдӕр фыдракӕнд рох ма уа. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Туаты Давид, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Самал сын чындӕуыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй скъола-интернаты бындурыл коррекцион класс ис хицауады хъусдарды бын ӕмӕ ахуырхъомыладон домӕнтӕ хынцгӕйӕ уыдонӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сӕрмагонд ифтонгад сывӕллӕттӕн фадат ратдзӕн ӕрмӕст сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма сын балӕвар кӕндзӕн цины ӕнкъарӕнтӕ дӕр. Лыстӕг моторикӕ ӕмӕ координацийы системӕйы тренировкӕ йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттимӕ куысты у сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Уымӕ гӕсгӕ ам сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы къухты терапияйы ахуыртӕм. Сывӕллӕттимӕ специалисты ӕрвылбонон куыстӕн ис йӕхи ӕнтыстытӕ. Эрготерапияйы ног ифтонгад самал кӕныны фӕрцы ныр фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд куыст ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Привезли вот этот сухой бассейн, вот батут, которых у нас не было, вот эти фитболы. Хочется еще раз сказать большое спасибо. Большое удовольствие получили дети здесь, целый день играются. Мы только сейчас все это установили, и для них это большая радость. И, естественно, в лечебных целях это им тоже очень помогает. Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон кӕмӕн нӕ, уыцы сывӕллӕттӕн ацы хъазӕн комплекстӕ фадат дӕттынц ӕрмӕст сӕ иумӕйаг ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма сын ӕрхастой циндзинад дӕр. Сывӕллӕтты домӕндзинӕдтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй уыдонӕн арӕзт кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ ахӕм комплекстӕ хорз фадӕттӕ аразынц хъазынӕн, социалон ӕмархайдӕн ӕмӕ сӕ фадӕттӕ раргом кӕнынӕн. Нужно все-таки ребенка социализировать, это необходимо, потому что они здесь получают и психологическая, и логопедическая, и, естественно, лечебная физкультура, и адаптивная физкультура, которые очень необходимы этим деткам. Хицауад къахдзӕфӕй къахдзӕфмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр скъуыддзаг кӕндзӕн скъола-интернаты базӕйы бындурыл коррекцион центры проблемӕтӕ, уыдон райрӕзтимӕ баст хӕстӕ рабӕрӕг кӕнын, сӕ фарсмӕ балӕууын ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлтты комплекс. Коррекцион къластӕн сӕрмагонд медицинон ифтонгад балхӕдтой не мбӕстӕгтӕ амалиуӕггӕнджытӕ Джиджджойты Виктор ӕмӕ Уалыты Роман. Хицауады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма амӕй размӕ уыдон сывӕллӕтты сифтонг кодтой эллиптикон тренажертӕ ӕмӕ афтӕ хуыйнӕг лидзӕн фӕндӕгтӕй. Это оборудование, которое мы получили в конце прошлого учебного года. Это подарок нам, конкретно коррекционной школе, коррекционному блоку школы-интернат. Больных детей с коррекцией с каждым годом все больше и больше, с разными диагнозами. И вот эти две беговые дорожки, велотренажер, вот этот эллипс, они очень полезны для занятий лечебной физкультурой и адаптивной физкультурой. И спасибо большое. Особенно к нам часто ходил вице-премьер Алан Владимирович в его лице, правительству, государству Республики Южная Осетия вот за такую помощь и за такой подарок детям школы-интерната. Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон кӕмӕн нӕу, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны фарст махмӕ рагӕй ис. Ӕнӕхӕс бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц нӕм у 450-ы бӕрц. Ныры рӕстӕджы коррекцион блок ис 35 сывӕллоны ӕмӕ ӕрвылбон дӕр семӕ кусынц адаптивон физикӕйы культурӕйы специалисттӕ, логопедтӕ, психологтӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ. Бязырты Стелла, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Иуварс ӕрцыдысты ныхдуртӕ ӕмӕ телесигнал хӕццӕ кӕны ӕмбӕстӕгтӕм. Арӕх нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фӕхъаст кӕнынц, бынӕттон телеканал сӕм кӕй нӕ февдисы, уый тыххӕй. Уымӕн вӕййы хицӕн аххосӕгтӕ ӕмӕ уый фӕдыл нӕ исӕн къордӕн комментаритӕ радтой бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты. Бынӕттон телеуынынад та ногӕй ӕвдисын райдыдта. Дыууӕ къуырийы размӕ йӕ куысты цы ныхдуртӕ фӕзынд, уыдон баст уыдысты ӕбӕрӕг аххосӕгтимӕ, загътой нын бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты. Мы приняли решение изъять эти каналы с третьего мультиплекса и ввели их в первый мультиплекс. Поэтому сейчас первый мультиплекс вместо 10 каналов вещает 12 каналов. Бынӕттон телеканал ӕндӕр уылӕнтыл кусын кӕй райдыдта, уымӕ гӕсгӕ бахъуыд телевизоры каналтӕ дӕр аивын. Цӕмӕй бынӕттон телеканалы ссарат, уый тыххӕй саразын хъӕуы цалдӕр хуымӕтӕг къахдзӕфы. Телевизоры каналты номхыгъд сног кӕнын ӕмӕ номхыгъдты экраныл ног равдыстыты бацагурын хъӕуы паддзахадон телерадиокомпани Иры канал, загъта нын Лохты Владимир. Необходимо произвести поиск цифровых каналов, как это обычно делается на любом телевизоре. Просто надо войти в меню, значит, трансляция, выйти на поиск, автопоиск и нажать автопоиск. И, соответственно, вы обнаружите все эти каналы. Больше ничего не требуется. Уыимӕ иумӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ самал кӕнын кӕй хъӕуы ӕмбӕлон антеннӕ, банысан ма кодта паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосети-йы специалист. Если у вас соответствующая хорошая антенна и направленная на гору Паук, то у вас все будет показывать. Просто в другом порядке, не как раньше. Уӕлдӕр ранымайгӕ архайдтыты фӕстӕ телевизор паддзахадон телерадиокомпани Иры канал куы нӕ равдиса, уӕд республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон у бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитетмӕ стационарон телефонӕй бадзурын мӕнӕ ахӕм номырмӕ: 45 03 14. Везде рабочее время с 9 до 6, поэтому в случае каких-то возникших вопросов просим вас обращаться по телефону, на котором будет дежурить наш сотрудник и ответить на возникающие у вас вопросы. Это значит 45 03 14. Это городской АТС. Ахӕм дӕрддзӕф хъӕуты куыд Цънелис, Рукъ ӕмӕ Уанелыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ныры онг ам телеканалтӕ кӕй ӕвдисынц аналогон форматӕй, ӕмӕ уылӕнтӕ фӕивыны ногдзинӕдтӕ уыдоныл нӕ бандавдзысты. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ кадджын бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Республикӕйы бон. Нӕ бӕстӕйы историйы 2 сентябрь ссис Хуссар Ирыстоны адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинады символ. Ацы бонмӕ ныридӕгӕн райдыдтой цӕттӕгӕнӕн куыст. Уагъд цӕуынц парады репетицитӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Нӕ республикӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы плацы Цхинвалы гарнизоны хӕстонтӕ ӕрывнӕлдтой республикӕйы боны цытӕн ӕфсӕддон парады репетицимӕ. Парадмӕ цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министры бардзырдмӕ гӕсгӕ. Репетицийы хайад исынц мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадты, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ, цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ ӕмӕ разамынды парадон хӕйттӕ. Репетициты ма хайад исынц хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты ӕфсӕддонтӕ, сылгоймӕгты парадон хӕйттӕ ӕмӕ кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Молодцы! Репетициты рӕстӕджы куыст цӕуы парадон дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконды, тырысахӕссӕг къордты, кады хъарагъулы ӕмархайд ӕмӕ ӕндӕр архайдтыты фӕдыл. Ӕфсӕддон парад, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Хъайтар Цхинвалы центры 20 сентябры, исдзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр. Четхъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.